Masike sifunde ukumultiply. Multiply, M-U-L-T-I-P-L-Y, ukumultiply. Ngoku mina indlela engicimba ilula ngayo yokwenza izinto ukuqala wenza imizekelo sitho ngosixoxisane sibone ukuthi sizawuyenza njani lento. Masike siqale ngokuqala umzekelo u2 times 3. Ndiyaqonda uba ngoku inoba sesiyazi sonke uba u2 plus 3 ngubani. U2 plus 3 ngu5. Okanye ke xa sawenza umfanekiso mhlawumbe sizobe mhlawumbe ibhola mhlawumbe ezibomvu zibe mbini mhlawumbe 1 2 songeze mhlawumbe ezi3 ne eziblue 1 2 3. Ngoku ke sibala uba zingaphi xa zizonke sizawuthi ngozi 1 2 3 4 5 ngu5 lowo. Okanye ke mhlawumbe siyenze ngalandlela yethu ye-number line mhlawumbe sizobe i-number line yethu yenye ke yendlela eyenza i-addition ibe lula leyo. Kodwa ke inoba niyidingi uba ndiyaqoma inoba seniyibambile yonke lento. Kodwa ke akho nto ebuhlungu ngophinda into ebesesiyenzile sithi 0 1 2 3 4 5 ke sithi ngoku uba sihleli pha ku2 sibeke ichokoza lethu pha andithi. Ngoku ke sithi ngoku xa sizawu-edisha siya e-right andithi. Ngoku ke siyongeza bani u3 into ethetha ukuthi ngoku leyo sitsiba ngaphi ngayi3 siya e-right siqala pha ku2 sithi ngoku masiqale pha ku3 u2 sithi 1 2 3 yayibo uba siphele kubani siphele ku5. Kodwa ke ndiyaqonda uba inobe sesiyazi anyway uba u2 plus 3 ngubani. Ke ngoku u2 times 3 ngubani. Indlela ke elula yokucinga i-multiplication kukuba yindlela nje elula yokwenza i-addition uyiphinda phinda. Ngoku ke u-multiplication ke lena ka2 times 3 ithetha ukuthi ke ngoku awuzukuwongeza u2 ku3. Ithetha ukuthi ke ngoku zimbini ke indlela onoyijonga ngayo. Eyokuqala kuthatha u2 umongeza ku2 kayi3. Ngoku ke uthatha o2 babe bayi3 ubongeze sithatha u2 sithi plus 2 siphinde sithi plus 2 futhi. Ngoku ke inoba uyabuza uba uyephi u3 lo. Umbuzo wami ke uzawuthi o2 bangaphi apha. Uzawuthi ngokwena nanku okokuqala u2 ngowesibini u2 ngowesithathu ke u2. Ngoku ke sibala o2 uba bangaphi njengoba besibale ibhola pha uba bezingaphi naziya 1 2 3 nalapha 1 2 3 o2 bethu. Ngoku ke lo 3 lo ndicela uba bangaphi o2 endibongezayo apha. Uyayibo nanku 1 2 nanku wesithathu. So ke ngoku u2 times 3 ngubani. Ngoku sawuthi ngu2 songeze u2 futhi siphinde songeze u2. So u2 plus 2 ngu4 sithi ngo-u4 plus 2 ngubani ngu6. Yayibona uba ilula njani. Kodwa ke indlela yokuqala nje leyo yoyenza. Ikhona ke enye indlela ebesinoyenza ngayo sithi ke ngoku ekubeni uba sibe no2 sibongeza ku2 kayi3 besinothatha u3 simongeze ku3 kayi2. Ndiyaqonda uba inoba mhlawumbi inoba iza kubhidisa kancinci lento. Kodwa ke xa siya sipractice uzawuya uyibamba. Masike siphinde siyibhale sithi u2 times 3 ne. Sithi ke ngoku besinawuphinda siyibhale as u3 ne kayi2 sithi ngoku ngu3 plus 3 ne. Inoba ke ngoku uyaphinda uyabuza futhi uba u2 ngoku uyephi. Kodwa kaloku besino2 times 3 kodwa kekho kodwa pha kwi-addition yethu besino2 mos andithi no3 wethu. Kodwa ke u2 wethu no3 besisolo sibabona. Kodwa ke nalapho u2 times 3 sithi ke ngoku songeza u3 plus 3. U2 ke ngoku apha kule yethu ingxaki usixela ke ngokuba sizawumongeza kangaphi u3 ku3. Kodwa ke into emangazayo into yoba noba siyijonge ngeyiphi indlela nale ngxaki yethu okanye u2 times 3 wethu noba besithe ngu2 plus 2 plus 2 okanye ke sithi ngu3 plus 3 izasinika impendulo efanayo. Ngoku ke u2 plus 2 plus 2 andithi ibe ngu6. Siyayazi ke ngokuba nobani no3 plus 3 ngubani ngu6. Uyayibona ke ngokuba impendulo zethu ziyafana. Ngoku ke ndiyaqonda uba inoba ke ngoku
Kokokuqala ke apha kwi-mathematics ubona into entle kanje yoba noba uyijonge kanjani indlela ingxaki yakho, noba uyijonge ngeyiphi indlela ufumana impendulo efanayo. Ngoku ke ithetha ukuthi loo nto abantu ababini bangayijonga le ndlela ngeendlela ezingafaniyo kodwa ke baphume nempendulo efanayo. Ke ngoku inoba uyabuza ke ngokuba le nto yale multiplication okanye ukumultiplaya sizayisebenzisa nini, izasinceda phi na? Uyabona ke apha iza kunceda khona into yoba ukumultiplaya mhlawumbi kwenza uedisha kube lula ngamanye amaxesha. Masithi ngoku masithathe umzekelo sithi sithathe eza bhola zethu sithi mandisebenzise uyelo ne, sithi ngoku masithi ngoku ndineebhola eziyelo andithi mandikhe ndizobe ezi bhola ndithi 1 2 3 4 okanye hayi mandiye kuzibala kuba ndiza kunika i-answer, impendulo ndiza kunika xa ndizibalayo, mandive ndizizobe nje. Ngoku ke xa ndinokubuza ndithi khawundixelele uba zingaphi ezi bhola zilapha, uba ke ndikubuze loo nto wena ndiyaba uzawuvela uhambe uyozibala zonke, ayinothatha nexesha elide loo nto uthi okay ziyi-1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 undiceba ke okay ziyi-12. Kodwa ke ikhona indlela elula ekhawulezileyo futhi yokubala zonke ezi bhola ezi. Umbuzo wakho wokuqala ubuzazibuza wona ubuzawuthi ngoku kumqola ngamnye zingaphi iibhola apha. Umqola ke siyayazi uba ziibhola nje eziselayinini eyi-1 bungatsho, naku umqola wokuqala yayibona. Ngoku ke sizawubala ngoba zingaphi iibhola kulo mqola wethu wokuqala, yayibona uba ziyi-3. Sibuze ke ngoku umbuzo wesibini uba imiqola yethu ngoku mingaphi ke ngoku, so iilayini zethu zingaphi, imiqola yethu mingaphi. So ngumqola wokuqala lo, ibe ngumqola wethu wesibini lo, ibe ngumqola wethu wesithathu, ibe ngumqola wesine. Sithi ngoku sineebhola ezintathu kumqola sibe nemiqola eyi-4. Ngoku ke ithetha ukuthi ngole ndlela esayibhala ngayo sizawuthi ngoku ziibhola zethu eziyi-3, sithi ke ngoku imiqola yethu iyi-4, sithi ke ngoku 4 times 3. So xa siyifundayo sithi ngoku sina 4 times 3 lemons. Ngoku ke impendulo fanuba ifane ngoku nalaa mpendulo yethu uba ii-lemons zingaphi, uyayibona ngu-12. Ngoku ke xa sifuna uyifanisa ke ngoku idibane nalaa nto besiyenza ne-addition yethu, u-4 times 3 ke xa simbhala ngalaa ndlela yethu besiyifunde ngayo yinto yoba xa sibona u-4 times 3 into esiyibonayo sibona oo-4 okanye oo-3 kuqala abayi-4, so ngoo-3 abayi-4 aba. Sithi ngoku 3 plus 3 plus 3 plus 3, u-3 plus 3 ngu-6, 6 plus 3 ngu-9, 9 plus 3 ngubani? Ngu-12. But ke besiphinde safunda futhi uba ke ayinamsebenzi noba besiyijonge kanjani, okanye besinoyijonga ngalaa ndlela yethu yesibini yoba instead of uba sithi ngoo-3 abayi-4 besinothi mhlawumbi ngoo-4 abayi-3 ne. Sithi ke ngoku manditshintshe lo mbala ne, uyayibona ke besithe ngubani, singaphinde siyibhale sithi ngoo-4 abayi-3 sithi ngu-4 plus 4 plus 4 kayi-3. Uyayibona uba songeze u-4 ku-4 kayi-3, u-4 plus 4 ngu-8, u-8 plus 4 ngubani? Ngu-12. Uyayibona uba impendulo yethu iyafana noba siyenze kanjani. And ke uphinde ujonge uba laa ndlela yethu ye-multiplication isenze sakhawuleza gqithi kunoba sihambe siyobala zonke zalamuni uba zingaphi, uyayibona. Ngamanye amaxesha ke indlela eyenza kube lula ukwenza ezi ngxaki ze-multiplication kuxa indlela le ufunde ngayo iproblem yakho okanye indlela le uyibiza ngayo, kuba kaloku u-4 times 3 ndithe xa ndimfundayo uyazibuza uba oo-3 abayi-4 ngubani. Ngoku ke uyayifunda nje ngaloo ndlela uba ngoo-3 abangaphi abayi-4, 1 2 3 4. Ngoku siyaya uba oo-3 abayi-4 ngubani? Ngubani? Ngu-12.
okanye ke ubunozibuza uba o4 abayi3 ngubani yena. Masike siqale siyibhale phansi lento ndiyithethayo. Uba besithe kaloku lena ngubani 4 3s o3 abayi4. Yebo. Ngoku xa benokuxelela uba ndithi ibhala mhlambi o3 bayi4 ubongeze ikunika ngoku 4 times 3 kuba kaloku ngu3 4 times qha. Sithi ngoku le ilapha ngezantsi ngubani mandikhe nditshintshe umbala. Lona ke ngubani 3 4s ne ngo4 abayi3. Xa ndiphinde ndakubuza futhi ndithi bhala o4 abayi3 ubongeze iyafana noba ngubani ngu3 times 4 ibe ngubani ngu12. Kodwa ke ngoku inoba ngoku uyayibona yonke lento intle, kodwa ke andikayiboni mhlawumbi uba izandinceda njani na. Kodwa ke uyibonile phaa uba sikhawulezile kakhulu ukubala ezaa bhola zethu phaa kunoba sihambe siyozibala one by one uba zingaphi. Kuba kaloku le nto ye-multiplication uzawufumaniseka uba ngamanye amaxesha into eyenzekayo yinto yoba singakuniki ibhola mhlawumbi, kuba kaloku uyakhumbula besiqalisa bala ibhola uba zingaphi emqoleni. Mhlawumbi uzawufika phaa emqoleni omnye ziyi-100 iibhola, mhlawumbi irow nazo okanye imiqola ibiyi-100. Ngoku uyayiqonda uba xa uzawuzibala zonke iyawuthatha ixesha elide. Kulapho ke ngoku i-multiplication yethu izasinceda khona. Masikhe senze ke ngoku omnye umfanekiso ke mhlawumbi okanye umzekelo. Ndiqale ndikubonise enye into endandiqhela uyenza ke ndandisekula mabanga amaphantsi amancinci, mhlawumbi kwa-A. Mhlawumbi utitshala wethu asibuza uba u3 times 1 ngubani. Ke mna ke kuba ingqondo yam ndimazi uba u3 plus 1 ngubani kanene ngu4 andithi athi hayi man inoba u3 times 1 ke naye inoba ngu4. Kodwa ke athi utitshala wam hayi ngu3. Ndiqonda hey njani uba ibe ngu3 kuba kaloku u3 xa umultiply ngelinye inani iphinde ibe ngu3 futhi. Yenzeka njani loo nto? Kodwa kaloku besithe kaloku u3 times 1 sizayijonga njengoba it's 3 ones ngo1 abayi3 ngu1 plus omnye u1 plus omnye u1 ibe ngubani impendulo ngu3. Okanye ke ubunoyijonga uthi ngu3 oyi1. Ngoku ke ngubani u3 oyi1? Ilula gqithi ke uyayibona uba ngu3 sibhala u3 qha ngu3 oyi1. Ngoku ke that is 1 3. Ngoku ke zombini ke ezi zinto ke zithetha into efanayo. Yiyo loo nto ke ngokuba xa uthatha nantoni na uyimultiply ngo1 ikunika loo nto ifanayo. U3 times 1 ngu3, u1 times 3 ngu3. Nobe sinothatha mhlambi u100 times 1 izasinika futhi u100. Okanye sithi mhlambi u1 times 39 ne kubani iyasinika u39 futhi. Ngayibo? Uyayibona ke uba le nto lena iyamangaza kakhulu uba uthatha nantoni na xa uyimultiply ngo1 isinika loo mpendulo ifanayo. Enye ke into emangaza kakhulu kuxa umultiply ngo0. Masithathe ke mhlambi u3 plus 0 siyaba ngubani? Ngu3. Yebo, kuba kaloku sithatha u3 songeza into engekhoyo. Ngoku xa sithatha u3 mhlambi iiapile eziyi3 songeze iiapile eziyi0 siba neeapile eziyi3 andithi. Okay man, khe nditshintshe leli nani lithi 3 mhlawumbi ndilisebenzisa kakhulu gqiba masikhe sisebenzise u4. Sithi u4 times 0 ngubani nakanene. Ngoku ke masiyifunde ngala ndlela yethu uba ngu0 abayi4. Ngoku sithatha u0 songeza u0 songeza u0 kayi4 ngubani lowo? Ngu0. Kuba kaloku songeze into engekhoyo kwinto engekhoyo kayi4. Ngoku asinanto. Enye indlela ke yoyicinga into yoba sibhale u4 kayi0. Ngoku u4 simbhala kanjani kayi0? Uyayibona uba asibhali into kuba kaloku uba sibhala into ayingo4 i0 lo. Ngoku ithetha ukuthi loo nto mandikhe ndiyibhale phantsi kuqala uba besithe kaloku ngu4 zeros o0 abayi4 ne, okanye besinobhala mhlambi 0 4s so o4 abayi0. Uyayibona uba xa sibhala o4 abayi0 sibhala nje into engekhoyo, asibhali nobhala kuba kaloku uba sikhe sabhala nje ayisengo4 abayi0.
Ngoku ke uyayibona ke nangokuba u4 o4 bayi0 ngubani ku0. Masike sithathe inani elikhulu sithi mhlambe u5,493,692 times 0 ngubani ku0. Kuba lokhu sithe xa simultiply ngo0 impendulo yethu ayitshintshi iba ngubani iba ngu0. U0 times 17 ngubani ku0. Kuba yonke into kaloku xa siyimultiply ngo0 ngubani ku0. Mandinibone ke kumfanekiso olandelayo.